Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, sei fó sansaun ba partidu polítiku ne'ebé mak seidauk hasai atributu partidu polítiku iha fatin-fatin. Komisáriu Odete Maria Belo hato'o asuntu ne'e iha konferénsia imprensa observadór misaun eleitorál, membru órgaun jurisdisionais administrasaun eleitorál, ROJAEL, CPLP, iha Hotel Novo Turismo, loron 23 fulan Maiu tinan ne'e. Odete Maria Belo afirma, tuir lei eleisaun parlamentár ne'ebé iha katak atributu partidu polítiku sira-ne'e tenke retira semana ida depois de eleisaun. Nune'e Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, mós sei servisu hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, hodi retira atributu partidu polítiku sira ne'ebé sei monta iha fatin-fatin ne'e. Ne'e katak atributu sira propaganda eleitorál ne'e sei retira semana ida depois de eleisaun. Konta husi um dia depois de votasaun. Entaun, ida ne'ebé maka, exetu iha 100 metros besik sentru votasaun ou iha sentru votasaun laran ne'e, CNE solisita ba iha PNTL hodi retira. Iha depois de kampaña eleitorál iha Dili, CNE solisita ba iha, hanesan iha PNTL, kada atributu ne'ebé maka besik sentru votasaun 100 metros, 100 metros husi sentru votasaun ne'e retira hotu kedas. I depois de liu, semana ida liu tiha maka partidu polítiku sira la konsege retira sira-nia propaganda eleitorál, CNE mós sei solisita ba iha PNTL atu bele retira, hamutuk ho CNE retira atributu sira ne'ebé maka iha munisípiu, tantu mós iha Dili. Ami haree katak iha fatin hotu-hotu sei retira, sei dada para Dili, fatin sira ne'ebé besik sentru votasaun. Iha Dili laran ne'e ami prokura i tantu partidu rasik mós hatene ba CNE para atu bele retira. Ne'e momentu to'o kalan 8 horas hanesan ne'e, ami sei la'o iha fatin-fatin para atu bele ami hasai hotu bandeira sira ne'ebé maka 100 metros husi, hanesan ne'e. Maibé kuandu dook ida-ne'e, ami labele hasai tanba ne'e bele protesta husi bele partidu rasik, entaun ami labele retira ho ninia dook husi 100 metros husi sentru votasaun ne'e. Karik depois de semana ida mak partidu polítiku sira seidauk hasai sira-nia atributu sira, parte CNE iha sansaun ruma? Sansaun ruma ka? Oh. CNE sei, primeiru, CNE sei solisita ba PNTL atu retira. Segundu, ida-ne'e ami sei hanoin atu se karik maka sira la hasai, ami hasai maibé ho sira-nia subsídiu ne'ebé maka iha. Ne'e ami-nia desizaun ne'ebé maka ami hola. Se karik sira la hasai, la retira materiál propaganda eleitorál sira liu semana ida. Karik ko'a ne'e porsentu hira karik? Ida-ne'e depois desizaun, sei desizaun plenária. Tanba CNE ninia be desizaun plenária mak aas liu, hodi bele deside ko'a hira ba iha, hanesan ba iha sira ne'ebé, partidu ne'ebé maka la konsege retira sira-nia, i CNE maka retira fila fali ne'e, ne'e tenke ko'a ba iha buat barak ne'ebé maka. Aleinde ne'e, iha CNE ninia observasaun, partidu polítiku sira durante ne'e hala'o sira-nia atividade kampaña eleitorál tuir regras ne'ebé mak iha. Reportajen Domingos Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.